24 elithi bawo baxolele kuba abayazi into abayenzayo. Engacisweni ke bashumayeli sithe xa sithetha ngeli lizwi sathi eli lilizwi elingumthandazo apho uYesu wayesenza khona intercession, apho uYesu wayethandaza khona ethandazela abantu ababembethelela. Sayingqinisisa into ethi lilizwi loxolo eli. Sayixela into ethi xa uxolela awuxoleli kumnandi kodwa uxolela xa kanye kubuhlungu kungena izikhwenkwane ngoba kwakungekho mnandi apha. Kodwa uYesu wema wathi bawo baxolele kuba abayazi into abayenzayo. Sayixela ke bashumayeli ukuthi uYesu apha xa wayesithi bawo baxolele wayesele echaphazela imfundiso awayenzile ngaphambili xa wayesithi iintshaba zenu sithandazeleni abo baniqalekisayo sanubuyekeza ngokubaqalekisa kodwa bathandazeleni. Wayesenza loo nkonzo ke apha uYesu ngexesha athi bawo baxolele kuba abayazi into abayenzayo. Lilizwi eli elingumthandazo, lilizwi eli loxolelaniso. uThixo ke anisikelele. Sabuya ke ngeveki elandelayo uTata Bishop Umpithi wayelapha esenza ingcaciso about ilizwi elithi namhlanje ndiyakuba nawe eparadesi kabawo elifumaneka pha kuLuka chapter 23 verse 43. Yachazeka ke indaba ethi eli lilizwi elixela ngegrace kaThixo. Yachazeka into ethi eli lilizwi elixela indlela uThixo axolela ngayo kuba apha uYesu wayesele exolela lo mzalwane ngomzuzu wokugqibela. Yaxeleka into ethi xa sizivuma izono zethu ulilungisa uthembekile ubana ngaba asixolele kuko konke okungalungisi kuba apha eli bhathe latsho ngomzuzu wokugqibela ukuthi Nkosi uze undikhumbule usawuba ufikile ebukumkanini bakho. Wathi uYesu kwanamhlanje uya kuba nam eparadesi. Lento ebonakalisa indlela uYesu axolela ngayo kuba uYesu akathi ngomso xa ubani ezivuma ukuthi ungumoni kodwa uthi kwanamhlanje egameni lenkosi yethu enguYesu Kristu. Sabuye ke safumana ilizwi lesithathu, ilizwi elithi mfazi nanko unyana, nyana nanko unyoko. Lifumaneka pha kuJohn chapter 19 verse 26 to verse 27. Eli lilizwi ke bazalwane elingumyalezo, lilizwi elixela ubudlelwane phakathi kukanyana kwakunye nomama. Ngoba apha uYesu wayedibanisa abantu ababini, wayedibanisa umfundi ethi iBhayibhile ngumfundi owayethandwa kakhulu nguye, umfundi ekubona ukuthi yayingumfundi owayethembekile ngoba babesele bemkile bonke abafundi bakhe, but lo mfundi wayehlela apha ecaleni kwabamama. Kwanyanzeleka ukubana ngaba uYesu ayaleze umama wakhe. Now lilizwi eli lobudlelwane elixela ukuthi nyana nanku umama wakho, nawe mama nanku nyana. Lilizwi ke elisisifundo nje kuba lalicacisiwe ukuthi singabafana simele ukuthi sithathe responsibility yokuthi sibanakekele abazali bethu, ngoba uYesu apha wayesenza lo myalezo eshiya umama wakhe ngokwenyama because uYesu kwanyanzela ukuba ekuzeni kwakhe emhlabeni azalwe ngentombi enguMaria. Now unikeza uMaria ezandleni aziqonda ukuthi zizandla ezithembakele ukuba awukwazi umshiya nje nabani umzali wakho kodwa umshiya nomuntu omqonda ubana ngaba lo muntu unezandla ezifudumeleyo. Now ke bazalwane umyalezo welilizwi utsho ngoba uYesu ulithethe lilizwi kanye ngexesha apho omama babefudula bengajongile kangantweni nkquna sekungene netempileni bengaziwa ebandleni. Jonga ithi iBhayibhile ngenye imini uMaria wakhe wathi xa wayekhombisa ukufa kwenkosi uYesu, ithi iBhayibhile wathatha iperfume expensive kakhulu wayithatha wayithi qubuthu ezinyaweni zikaYesu. Ithi iBhayibhile sogqiba wosula ngenwele zakhe, esobosulile ngenwele
zakhe. Ithi ke iBhayibhile kwaba khona umzalwane wavele wayibona inkcitho lena, ngoba yayifudula inkcitho ingajongi kangantweni into enziwa ngomama, but through igrace kaThixo ngoYesu nomama bakwazi ukuthi bangene ebandleni likaThixo. Now ke siyambulela kakhulu uThixo. Ilizwi ke lesine bashumayeli, ilizwi elithi eli lamasabakathana, intetho ke ngevakalayo ethi Thixo wami undishanga nina. Apha ke uYesu uthetha ebona ukushonga uThixo, ebona ukushonga uThixo, ngoba wona myalezo about this word ngumyalezo othi apho kukhona isono akahlali uThixo, because eyona nto ebangela uba angabikho uThixo apha yayisisono. Now apho kukhona isono akakwazi uhlala uThixo. Uthini ke ngokumfundisa xa ethetha ngesono? Lithi iculo lasewisile, wazithwala izono Yesu zingezono zakho, walihlawula ityala Yesu lingelilo ityala lakho. Now uYesu wathi elilungisa, uYesu wathi nguThixo, kodwa wathabatha ityala lethu esasimele ukuthi sife, but uYesu wefa endaweni yethu. Athi xa eculayo umculi wasewisile athi okokuba ebengazanga umkhululi wami ngeba ndiyazimela ngentloko, kodwa wasuka weza yena wafa endaweni yami. UYesu engenaso isono, kodwa wathala isono ngenxa yethu. UYesu engenaso isono, kodwa waba ngoshiywe nguThixo ukuze thina sikwazi uhlala noThixo. Bashumayeli, wathi uYesu wathi eli lamasabakathana, okokuthi Thixo wami undishiyanga nina. Washiywa nguThixo ngenxa yam nawe ukuze thina sikwazi ukuthi sibe nendawo kuThixo. Now ke bazalwane, ilizwi lesihlawuni ndikhawulezile lilizwi elithi ndinqanwe lifumaneka phaa kule ncwadi kaJohn chapter 19 verse 29, apho uYesu evezwa ukuthi enyanisweni kona waba inyama, ngoba lithi lizwi okokubana ngaba ubana kamvumi ukuthi weza esenyameni waba inyama phakathi kwabantu, lowo ungumkhasi Kristu. Kwanyanzeleka uba uYesu nakuba wayenguThixo according to John sithi ekuqalekeni wayekho ilizwi, ekuThixo nguThixo, engekho yena bangakho nanye into ethe yenzeka. Kwanyanzeleka uba uThixo xa efikelelwa kwibhizinesi yokuzuza abantu bakhe, kwanyanzeleka uba makancame unyana wakhe ekuphela kwakhe amzeleyo, ukuze bonke abakholwa kuye bangatshabalali koko babe nobomi obungunaphakade. Now kwanyanzeleka ke okokuba uYesu eze ngentombi egama linguMaria, that means abe senyameni, aphile enyameni njengam nawe, nakuba wayenguThixo, kodwa evintlungu njengam nawe, nakuba wayenguThixo, alambe njengam nawe, ukubonakala ukuthi wayengumntu ozelalale njengabantu bonke, alambe njengabantu bonke. Apho uYesu wathi ndinqaniwe, ukubonakalisa ukuthi kona wayedehydrated emzimbeni. Uthetha apha eluluvo lomntu njengam nawe kuba kwakumele ukuze ayinqane, ngoba izabhokwe zazingenile, igazi limane lithontsiza, engalali ubusuku nemini. Kwanyanzeleka uba makanqane ke ngokuqonda le nto ithi iBhayibhile wanikwe zivinika. Le nto iprove ukuthi wayenqaniwe kona ngokwenene nangenyaniso egameni lenkosi yethu enguYesu Kristu. Okay, siyambulela kakhulu uThixo baphulaphuli. Sawukhawuleza ke kumazwi amabini ngoku kulo mzuzwana sinawo, ndizawukhawuleza ndinike abefundisi. Kule ncwadi kaJohn chapter 19 verse 30 ithi kugqityiwe lilizwi elo lesithandathu, ilizwi elixela uloyiso, ilizwi elixela amandla okoyisa kukaThixo. Ngoba apha uYesu zonke izinto zazisele zifikelele esiphelweni, apho
apho uYesu wayesele imandate yakhe ayinikwe nguThixo ifikelele esiphelweni, wathetha uYesu wathi kugqityiwe. This is a word of victory, lelizwi loloyiso eli, ngoba uYesu apha akathi ndigqityiwe but uthi kugqityiwe. That means the mission is accomplished. Kugqityiwe, yonke into bawo bundithume yona ndiyifezile. Kodwa ke nanto ebalulekileyo baphulaphuli ngeli ilizwi kukuthi ubani nobani esekhona endlini akasigqale yena ukuthi ngaba kwami ukwenza mna kukangakanani egqityweni, ngoba kukhona ibuhlungu ngokuthi ubani athi xa elishiyeli phakade alishiyeli phakade abe engekagqibi, ngoba ukugqiba kuxela uloyiso. Mamela umpostoli uPawulos uthini? Uthi umpostoli uPawulos umzamo omhle ndiwufezile yaye futhi nogqatso ndilugqibile, ngokunjalo nokholo ndilugcinile. Eyona nto ebalulekileyo kukugqiba. Ithi iBhayibhile kwincwadi yeNtshumayeli kulungile ukugqitywa kwento ngaphezulu kokuqalwa kwayo. Bashumayeli bazalwane, nonke bazalwane, kukuthi ubani nobani azifuna ukuthi ukwenza kwakhe ingaba undawoni na ekugqibeni, ngoba akukho nto ebuhlungu ezothi ngenye imini xa sibonana noThixo kufumanisa ukuthi umzalwane akazange agqibe, wasilela phana pha, but uYesu uthi kugqityiwe, ngoba yonke into awayizele yayisele igqityiwe. Lizwi ke lokugqibela, lizwi lesixhenxe, lilizwi elithi bawo ndiwunikele ezandleni zakho moya wami, kule ncwadi kaLuka chapter 23 verse 46. Bawo ndiwunikela ezandleni zakho umoya wami. Yebazalwane, xa ndiyekayo ukhuzibuza ubana ingaba xa kusehlukana inyama kwakunye nomoya, umoya wakho obheka phina. Ingaba ukhuzibuza ubana lisawupheliswe liphakade, zisawupheliswa zonke izinto, ngoba uthi umculo asewisile kothi tshabalala konke kodwa uThixo abe sahleli. Ngabe ukhuzibuza uba uThixo xa sele sohlula inyama kwakunye nomoya, umoya obheka phina, ngoba umuntu akayinyama kodwa umuntu ngumoya. Inyama sisibhukubhuku, wena wabunjwa apha emhlabeni, ngoko owomhlaba umuntu umele ukuthi ahlale emhlabeni, but umuntu ngumoya. Qaphela le nto ngabathi umuntu xa eswelekile kuthiwa ubani akasekho. This prove ukuthi umuntu ngumoya, umuntu akayinyama. Yesu uyenza emhlabeni, Yesu uyenza abantu bayaqhwaba izandla, bayakuncoma ngoba usayinyathela ingcigobe abantu bavume. But the question is, ingaba umphefumulo wakho, ubuntu bakho, umoya wakho wawuphelela phina? Kodwa uYesu kwanyanzeleka ukuba athi bawo ndiwunikele ezandleni zakho umoya, kuba wayesazi ukuthi lo moya ngokaThixo, usuka kuThixo futhi unguThixo. Bazalwane, egameni lenkosi yethu uJesu Kristu, ekholweni kwethu, imiphefumulo yethu masiqiniseke ukuthi sifunela indawo yokuphumla kuThixo. Thixo nsikeleleke bazalwane ngamazwi asixhenxe lawo nengcaciso yawo.